Awe nochi ta un evento sumamente bunita, kaminda ku PEL, Plataforma Edukashon i Labor, ta sertifiká 23 BPV opleiders pa SABA. Esaki ta nifiká ku e personanan aki ta sertifiká i tin konosementu pa por guia stagiairnan riba ABO niveau. ABO ta Arubaanse Beroepsonderwijs, es decir, studiantenan di EPB, OABA i EPI. E training aki tin un trayektoria ya kaba, nos ta bezig un aña i mei. Anto, e no solamente pa establesimentu di kuido, pero eigenlijk pa full Aruba, tur kompania ku ke traha huntu ku studiantenan di e ABO scholen aki, por bin e training aki eigenlijk ainda gratuitamente. Pa mas informashon por tuma kontakto ku PEL pa esaki, pero mi ke enfatisá si ku ta importante pasobra den futuro serkano kompanianan ku tin e sertifikado aki lo bira un erkend leerbedrijf den e registro ofisial di PEL, anto solamente e kompanianan aki lo por sigui traha huntu ku e skolnan ABO pa stage. Ta sumamente importante, mirando ku sin e sertifikashon aki, den futuro serkano, skolnan i e kompanianan sin sertifikashon i sin erkenning, ban bisa, no por traha a lo largo mas ku e ABO scholennan. Anto e training aki eigenlijk ta duna gratuitamente. Anto e main doel di e training aki ta eigenlijk pa kompanianan sa un tiki mas di Arubaanse onderwijssysteem, es decir, pakiko e skolnan ta tin sierto leerdoelen, pakiko e temporada di pasantía ta asina largu. Dus eigenlijk un tiki mas informashon di enseñansa, pero tambe di pasantía. Mi a gradua pa e parti di BPV opleider. Dus ta hopi kontentu ku esaki. Tin hopi aña tin deseo ku nos pa nos inová nos beroepsonderwijs pa e por akoplá mihó ku e merkado laboral. El a bai hopi bon, nos por bisa ku e parti di sektor di zorg ta esun ku te awor ta esun mas sertifiká di tur e sektornan. Nos ta hopi orguyoso ku esaki. SABA ta e kompania ku ta on top den e kaso aki, nan tin eigenlijk kasi 100 medewerkers kaba sertifiká i esei ta duna nan tambe outomátikamente e título di un erkend leerbedrijf na Aruba. Bueno, despues di esaki, nan ta dus un erkend leerbedrijf, nan ta bai den un registro ofisial di PEL. Anto den e registro aki, e skolnan por haya e nòmber di e personanan ku ta sertifiká. E personanan aki ora por guia stagiairesnan aki, pero no solamente esei, ku e título aki SABA, m'a bisa kaba, ta bira un erkend leerbedrijf. Anto e siguiente stap e ora pa e BPV opleiders ta pa bira un assessor. Esei ta parti di examinering di stage, parti práktiko. Esei ta next step, pero mientras tanto, e personanan aki por guia stagiairesnan i tin konosementu pa hasi esaki tambe. I eigenlijk e título aki ta di nan, no? Ban bisa un trahadó di SABA, ke bai, mi ta menshoná un IMSAN òf un hospital, nan ta bai ku e título aki tambe. Anto, e título aki ta duna e personanan, no solamente e personanan un título èkstra, pero e kompania tambe, ku tin un persona aki in dienst. Na promé lugá, mi lo ke bisa pabien na e team di SABA. Ta un bunita logro i nan ta forma parti di e vishon ku nos tin, unda ku nos ke zorg pa e personal di SABA ta bon ekipá pa begeleid studiantenan ku nos ta risibí. Tambe mi ke bisa un danki na e team di PEL. Huntu nos a zorg ku mas ku 100 personal di SABA a volg e trayekto akinan i nos ta hopi hopi orguyoso di nan. Sigur, sigur. E personanan aki tin e konosementu asina, ban bisa, avansá, ku no solamente e kalidat di enseñansa i guia ta hisa, pero tambe e kooperashon di skol i merkado laboral ta uno ku ta asina hopi, ja, ban bisa, serka di otro awor akinan, pues esaki lo yuda den futuro no solamente pa stage, pero tambe den futuro pa nesesidatnan, por ehèmpel, di enseñansa, òf nesesidatnan di vakaturanan ku tin tekort na dje awor akinan. I dor di e training aki, nos ta wak hopi bon i bunita ku merkado laboral i enseñansa, beroepsonderwijs na Aruba ta asina serka di otro i mará na otro ku i esei ta asina importante pa e futuro di Aruba tambe. Masha masha danki na SABA pa duna e oportunidat serka nos komo empleado i pa nos por sigui krese i sigui desaroyá den nos trabou tambe.